Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам, махкахой. Цхьацца керланаш суна дӀадовзийта лаьара суна, шул тӀаьхьа цхьа шина кӀирнахьа, 20-чу февралехьа, Страсбургехьа вай Европерчу нохчийн ассамблея чоьхьа йолуш ши билгалдаьккхина оха. Цу мероприятехь оха кхайкхина цхьацца местный руководительш бу билгалдаьккхича, мэр ю Страсбургера кхайкхина, кхидӀа болу мэрера цхьацца белхало бу кхайкхина. Юха Нижний Рейн бохучу регионера префект кхайкхина, Эльзас бохучу районера вайн бусалбачу нехан тобанан куьйгалхо ву кхайкхина. Юха генеральный консул Америки Страсбургера кхайкхина иза а ву. ТӀаккха вай Нохчийчохь тӀамах лаьцна цхьацца книжкаш яздина, репортажаш дина, военный репортер ю кхайкхина. ТӀаккха кхидӀа болу цхьацца журналисташ кхайкхина. Юха вайца цхьацца юкъаметтиг йолуш вай вежарий бу кхайкхина цхьацца куьйгалхо тобанаш, куьйгалхош. Билгал аьлча, АДК, АТИ, Вевре, Аль-Кавсар, Сальсабилера нах бу кхайкхина, Дала мукъ лахь. ТӀаккха шайн ван ниет долчунна ван массарна а маьрша ду, амма вайн ма-хаъара, ун лазар бахьанехь долуш вай цхьацца низамаш лардан дезар ду, маскаш лелаяр, дезинфекци ярна, тӀаккха дистанци латтаярна, одновременно дукха нах чу ца бахкарна. ТӀаккха и мероприяти юха ях ца йоьдуш дӀаерзор ю вай, Дала мукъ лахь, тӀаккха делкъал тӀаьхьа вай дай-наной дӀабохийна, цу тӀера сагӀа а доккхуш, вовшах диста а хуьлуш, цхьацца хӀума кала а доккхуш, вайга хьалакхуьйсучу чкъурана цхьацца хӀума довза а довзуьйтуш, вовшах а кхетта, и мероприяти дӀаяхьа ниет ду вайн, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цундела цига ван лууш верг, вистхила лууш верг, цига а ван маьрша ду, Дала мукъ лахь. Дала вовшах эша ма дойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай. ТӀаккха юха и де дӀадаьллачул тӀаьхьа, иза кхоъ даьллачул тӀаьхьа дӀадерзор ду вай, Дала мукъ лахь, Ӏуьйранна 11-чу ахтеш дола а дина, кхоъ даллалц и ши мероприяти дӀахьур ю вай, Дала мукъ лахь. Цул тӀаьхьа 21-чу февралехьа вай Европерчу нохчийн ассамблея хӀора шарахь хуьлуш рогӀера съезд дӀаяхьа ниет ду вай. Иза кхозлагӀа ерг хир ю. ТӀаккха хӀокху шарахь вай динарг а, данза диснарг а, юха тӀедогӀучу шарахь вай дан дезарг билгал а доккхуш, коьрта Ӏалашо билгал а йоккхуш, иштта болх бан ниет ду вай, Дала мукъ лахь. Амма хӀинца ас хьалха ма-аллара, ун лазар бахьанехь долуш, хьалха шерашкахь санна, массо а декъашхой, хьеший кхайкха а кхайкхара, и тӀедаккхар хир дац вай, цундела Координационный совет ю цига йогӀур йолуш, цхьацца кхидӀа болу декъашхо бу вай богӀур болуш. Амма кхидӀа болчаьрца вай онлайн зӀе латтор ю, Дала мукъ лахь, юха де герга деанчу хенахь, муха дан деза, хӀун дан деза, ссылка ма ас йовза а йовзуьйтуш, хӀума дийр ду шуна массарна а. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай, Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг, Дала нийса новкъахь лелочарех дойла вай, я АллахӀ Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.